I dwe me angwen me mwaka pyerabongwen wiye abongwen, kikwanya woko ki i gamente kit ma gamente tiyo kwede eno. Ma dong ciling pa Lubelgium bino, Belgium onongo waye ni gin miyo ciling eno-ni bot Accord. Wun dong wungeyo ni Accord en ma kome kit ocakke kwede. Kimiyo ciling milion miya angwen bot Accord ni kiroc ki bok me ker i Acholi. Kwo marac kit ma dong otimme kwede pe kit onongo wan waloko ki lawota. Minista ma oleyo kakara jo ma en dong otiyo kwede-ni ka obino pa tongo ci penyo ni ka openyo jal ni jal rwot pa tongo anga ci ka ocwalo bot man cito kun omyero okanyi ki ciling cwagi in bed rwot. An onongo pe amito ni gitim kit meno. An amito ni kong kinong dul dano ma woto i Acholi weng ciling milion me angwen dok ciling abic. Dano mono niang gin ni kilwongo ni ker, dano ngeyo tic pa Rwot. Ka dong kiloko liweng, ka dong kicito giniang ni ma in tye iketo ngat mo Rwot, ludito me kabedo mo ni gin ngeyo ni man i ot ker. In romo bedo latin pa Rwot, ento gin ma gengo in ki myero kiwir in nongo tye ludito ngeyo. Ento ka dong pe icito bot ludito, ci imiyo akenyo agamo do. Neno dano i kenyo lit, ci agamo woko bene. Kit luwotwu mapol gugamo, bwero pa akol. Pien an, tye ma kica, an gorona aye ni amaro waco lok ada, meno goro ma Lubanga omina eno. Okel lwak anyoba anyoba ci ka medde wa tin. Lwak apokapoka tye i kin rwodi. Lwak okelo lok manyen ci wa pe adonyo iye kombeddi. Pien macalo roco paco, wan wadonyo i lok ma dano mapol tye ka wacone ni Ka meno waromo neno rwodi me acwele weng murye ki pyem-mi, ma naka ne onongo nyim kany-nyi a ki kona ca cito goyo kona wa ka ca ma onongo waneno rwodi keken. Onongo watek adada. Wan wacwalo koko bene ni wun rwodiwa me Acholi, in ma itye ka nenowa, itye ka winyo lokka-ni, rom aroma ki ngat ma pe tye ka nenowa ento tye ka winyo lokka. Myero wuye gibed piny, gikwed lok, dok bene giti ki ada, giti ki ada. Lok tye kwene, wakwano wajengo kwene, pien Acholi pe mega, ladit Rwot, Acholi pe megi, Patongo bene pe megi ni Rwot Patongo. Pien wan lukal, wan kaka acel keken i Patongo, kaka ma jo bong ka lubong. 90 ki wiye. Ka lubong pe boti, ker-ri peke. Pe ni pe Rwot jo kal, in Rwot jo pa Lubanga. Rwot okeya ma a i pa Juda i pa lwo. In pe Rwot pa luker kakani keken, jami muyub liweng. Dok bene tweroni tekoni weng ka dano mugimo ki tyeni ki i ngeyi kun got mo madit adada. I wan wakoki. Wacwalo dwanwa, wamedo dwanwa i kom acwele ma tye ka lok lapipiny ni gin rac do lik wabene leyo wiwa. Wamito ni rwodiwa oye wek kinong dano. Wun bene wuromo waco ni, Ngat munyo, ngat munyo, ngat munyo. Jo mukene cani ma wun pud wutye ki kacel botwa ni, Ngat munyo, ngat munyo, ngat munyo. Wek wubed piny kicak lok. Pe tye gin mo ma ngayo dano ka gitye ki ada. Ada woto ma tyene lit, ento en aye kwongo moko i tol. Goba kwongo yo, ento ma dong ogo kona me adek-ki, lebe nongo naka ka cal calo leb langogo wa ka cani. Ada woto ni cekle cekle ci bino yomo goba, ci ada aye obitiyo me keto rwodi me ribowu kacel. Wan ma watye ka loko lok me roco paco-ni, wan luticwu aye, wan luticwu.